Tumjang kho le mata Tuigal. Wah. Silena kana chen lai uvin, hiche Lambung a ka um le, ama hi athi tai ti thu hung gei ahi. Amdan khan ko chu themkhat sei ni ka tin na. Ala, amahon asei in, ka pan alou man hi eiho ne ati. Ka hung ve. Ala, ka u hi, tu sen hi su na. Ai si phet na chu ka pa hin kisam. Itabang mihem hi jong le. Tu sen kiti chu ka pu ka pa khang a kipat na hi su. Kine lou hi. Ati hi. Thingse din chapa ka pa noi ta asei chu ka hi. Ahin, ka ni ho ka u Chamlun ho chun kisam la. Adam mai le nang hin. Khat a pu te nan ga mu hen. Na. Pun sil hi jong le, ti jong le, ti su hi chu. Amdan chu. Sil mong, su mong kiti lou pi. Hiche chu, tu chan a he. Cha. Ka pa hin le do la chu. Ka na gel gel. Hoiya ba um di ja, ti hi ka gel. A keu hi mik chau hat te. Kan hi kha u su thingse la. Ka pa ni alung cha dan tin. Alung ti lou la. A che che na, a che che lou le thi ti lou khat tin na hin tin. Hitabang ni mun chun hi ya su. I tu te jong thingse la se ya. I dei bang a ke khat the ti lou. Ko jong ko sa ding, i ma jouse bol ding, i tu na atoh ding, dol atoh ding, hi chu. Khan khu dol chu, i ho ding a. Ai chu chu, na kiche thei lou phat na he. Na si hin ama ba, e hung kikhen u le. Nang khu lang a me, kei mal la kan, kihet tu ta. Hiva, ka u nu khu ka doh ji, ka u ngai tin khu na, ka doh ji na. Lam ka lang a mi he, ati. Ai chu ka het e, hi e. Na mial mong mong kin mo kha lou, na jong kin mo kha ta lou. Kin mo hin tin. Hele no, hele ho, hele mi. In ka na kivop min, kihe ta. A thingse la sa, hichan gei chu ahin na kha na, khan khu dol a. Pon jong choi khel khel ngai poi, am nai khat chu. Hepi hepi kiti a chapang cha jong nan. Khan khu dol a i tho le chi chu. Pathen jal a im na chai dam le, a phai jeng e. Ti hi, ka ngaidan in, tu hin ni hin, tuna hin a pi ba hung suh ding hin. Nilhah la hin kit din. Tem thu e po ven tin. Hapta ni, hapta thum ta. Ai le, yang khan a sa chu kan gel dan a chu, ka haopu ya ka sin, haopu. Tabang a hung, pa ka, in lam man pha. Tute min an pha jong, khulai jong, lai jong, thakhat hin na. Abang kihet tu sa u ti kana ti. He pa kho lou pu su ati. Aki ngai na na su e jong kidam na lai. Hi la pre lai mo mo an kung khat. Ahung val kiso khom na ti hi. Kei lunggel hi ti hi. Imani hi jong na. Ina se. An na he. Khulanga mu le, khulanga um le, ei chang se. Awo cha jong kinei lou, bo jong kinei lou. Am dan chu. Ahin la. Ka sei nom khat chu. Oh, ma kinei he jong. Anu khat be vang. Ka tute, ka pe lou a gai la, kei le ngai. Nom ka sa lou khat. A thum nan he khat na. I tu i sa, i na hung a. Kam khat cha he le he la. A kile le chu. Mi pu hin a do la se. Hing ka kisai u pun. Am dan ka ti, ma chu ka nei pun a, hi jong le. Hi jong tham chu tham phat ka houlim nim. Hi ba u nu jong hi. Nu jong ho. Sot the vet. Yo langa ho jong kihil le. Ka nu ja khu. I u hi, pen pen ang ka nei pu, thum a hin khat a si tal. Pa khan mu kho pi thi be se hin na. Vangse pi hung thian nang le ni jong kitu mo lo de. Min Ka mang sin, mang ne, mang ne, am ta, ka moi sila mang ne, ya tu cha hu kum lo nim ka ti. A bong la hu lo hang ye. Ko na ka kinai. He chen ya he, lungdim kai ta chu na, am dan ka ti ka ti. Ai so ani chapang te bu a hon ma, ani la sikul a kichu la kichai ta. Hichan dinmun chu hin tin ai la la kagel le. Sopi ken tampi jong kanei lou. Pasal gup numei gup thiu kei thum le le kahin. Thum lai kahi, aneo pen, pasal lah a dinga chu, neo ja lum kha pen, ka vangset ja upa kei. Piendol thu ana ka sei. Hichan gei dinmun chu kahi ven, na pute kihou ahi. Tu la cha pi thei. Jong ana kihi jou lou ahi tan, nang khan na, i vangset ja. Ka ngaito hahsa kasa behseh jeng in. Gamtin gamcha kithei thang phat na, kiboi behseh in. Ai pi chan hi jong le. Cham ti khat um na, a lou cha jong le ke. A cha khat be jing ma kilom ne. Ai si. Ai wa chu ka na pi hi chu wa. A cha chu la he ma ki na dal mang ki chu la. Ka dal mang la, na ho li jeng chu la. Nang na ka ki ho. A dal mang sa na pi pong e ti tang o. Na pu pa bang lo lai. Chuli, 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 chuli. Phone i choi sam na chu jan na na kihe sa le na ana he na chu pha dinga. An ta ba tu ing ka chu. Na dinga lom ngan cho. Chuli, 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 chuli. Na pon thoi he pu. Chibai. Longkai ho na sa ji ham? Na pon tho mong mong e. He pu Lutkhothang Tumjang a um. Ama hi khut them bol hat toh kum tamtah tehse tah ahi tah vang a hi Longkai ho le adang dang bol thei chan abol jing a. Sum mu na thei. Thase lou hela sum mu na thei bol doh thei pachat um tah hin ahi jing in. Tunia hin bol thei dang ima um poi, ngailut jal a thilpi khat i diu. He pu. Chibai bol te. Gang o, gang o. Cha be nan don a de o. Chibai, chibai, kichai ta, kichai ta. He pu na dam sesel to o. Dam sesel to o. Chibai, chibai. Chibai, chibai o. Tu dai khang thao, khat cha ti telu, na jo. Chin chin ai, ai ja nai mu ga. An khang mun ti le na. Khat cha ka ti te. Khosunga dukan um amo? Hung le to, le to la, hung le to, ka lel hapi du chung to. Ka umnau gamla behseh in sum ka lel hapi tho de. Neh thei kicho ta o. Na. Ready, one, two, three. Ai, ha, ha, sung jou lou. Sum a sut lha dia, na kilah diu. Langai lei bang sang behseh a. Chapang hoi. Ka lel lha, lel lhung lha jou lou. Na mu ta va. Neh thei kicho ta va. Bye bye, bol va le. Bye. Kei jong ka kipah e. Amen. Hing hing Pathen hi pa nangman. Hilaiya, ka tupa ni che, gari an lamdoh ho jong hi Pakai. Ama thahatna hilou va nangman. Pathen a boi a kona, lolhin anei e ti kahetdoh in Pakai. Amen. Amen. Iti chi du ta dam ding khet the ta lou pi ho ken jong. Jil la sa jin na ta hele. I phat pu hal nam te. Bun lo na kap lo le, na phone a na vet nai. Hilang a chin na, la ta ta na. Ka ding khom man na. Acha. Wow, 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 wow. Tu hi, an noi yo. Kam khat jing le to, a te man o. Bun lampi a se ding a kisei la ding ka pe. Tui long kap ta u. Tui long ka kap. Phailei jong tol ta ni le. Ana sai phailei chu. Ha?